Ntawm no mus ces kuv yuav hais rau cov kwv tij Hmoob nyob Nplog teb, nyob Nyab Laj teb uas cov mus ntseeg, tshawj ntseeg Vajtswv, kuv yuav hais rau nej. Yeej vim li cas kuv thiaj hais rau nej? Kuv pom nej txom nyem lauj, kwv tij lauj, tsis hais cov Nplog teb, cov Nyab Laj teb. Kuv yuav qhia txoj kev ntseeg Vajtswv rau nej, kom nej thiaj li paub txog es nej thiaj li tsis maub rau tom ub tom no. Kuv qhia rau nej li no kwv tij, txoj kev mus tshawj tsis yog mus li nej mus. Cov txhib fwb qhia nej ntawd, lawv qhia tsis yog. Txoj kev mus tshawj, kuv hais nej li no, nej ua lub neej txog tav no, nej twb tsis tau pub ib qho dab tsi rau leej twg, nej twb zoo li ntawm nej xwb. Es nej tseem ho mus tshawj es nej niaj hnub mus tso nyiaj rau tom tshawj rau tus txhib fwb, es yog li ntawd nej ho puas yuav zam tau qhov no thiab nej puas ho yuav ua tau thiab? Kuv xav hais tias ntshe peb Hmoob, ntshe nej ho yeem nej xwb lauj. Raws li kuv xav, sawv daws txom txom nyem, ntshe yuav tsis muaj nyiaj ua na tej no na. Nyob rau Mes Kub mas lawv ua no mas lawv niaj hnub ib yam li hais tias vas xaum vas thiv no mas lawv mus tshawj no mas lawv uas mus tso nyiaj, thiab tsis tas li ntawd no mas ib lub hlis twg no mas lawv yuav tau tsum them li luag hais tias 1 feem 10 no na. Piv xam hais tias yog koj muaj 1000 dollar no mas koj yuav tau tsum them 100 dollar rau tom tshawj. Ua yog ua no nej ua puas tau? Kuv hais rau nej, cov txhib fwb los qhia nej, lawv qhia tsis ncaj, lawv zais, lawv tsis qhia qhov ntawd rau nej. Lawv xav tau nej ces lawv hais lawv lwm yam rau nej ces ua rau nej muaj siab, nej ntxhov siab. Ua li ntawd ces nej nim no ua dog ua dig, ces nej tsis muab nej lub neej tsoo coj mus fij Vajtswv ib leeg. Txog thaum kawg yus poj niam me nyuam tsis muaj noj tsis muaj haus, yus tsis muaj vaj muaj tse nyob, zoo li daim duab ntawm no. Cov nyob Nyab Laj teb daim duab no na, ho cov nyob Nplog teb los kuv yeej pom muaj ntau tus, ntau daim duab thiab, lawv muab xa mus pov tseg li no thiab. Nej puas paub qhov lawv xa nej mus pov tseg li no yog lawv hais li cas rau nej? Lawv hais li no, xa nej mus cuag nej tus Vajtswv ntag, seb Vajtswv puas yuav los pab nej ntag, luag hais. Tab sis mas tsis muaj Vajtswv los pab nej. Kuv qhia rau nej, tus yuav pab nej yog leej twg? Yus niam yus txiv, yus pog yus yawg, yus kwv yus tij tsis pab yus, tsis muaj leej twg pab yus lawm. Ua lub neej nyob hauv ntiaj teb no, lub ncauj hais, tab sis mas tsis muaj txoj kev ntseeg Vajtswv. Kuv hais nej txoj kev mus tshawj, txoj kev li tam sim no nej ntseeg ntawm nej. Kuv mam li piav hais tias yog li cas thaum khi peev huam yuaj. Txoj kev mus tshawj no, luag muaj luag ib haiv neeg, xws li hais tias cov ntsuj, cov no yog txoj kev no, txoj kev no yog vim li cas? Yog lawv teev hawm lawv pog lawv yawg, lawv poj koob yawm txwv, ib tiam dhau ib tiam, ib txheej dhau ib txheej los, lawv yeej tsis ntshaw leej twg tug li. Lawv teev lawv poj koob yawm txwv los tau ob peb phav xyoo no. Ces yog li ntawd ces tib neeg mus pom lawv teev li ntawd ces tib neeg cia li muab coj los nim no teev no mas tsis yog. Thaum ub no mas leej twg lam mus teev lawv txoj kev cai no mas lawv tsis tua los tias lawv tsis ua li cas, tab sis lawv xuas pob zeb txawb kom koj tuag xwb na. Tam sim no mas nim no lawv hais tias cia koj teev koj thiab, tab sis mas yus yog ib haiv neeg, yus kom yus paub mus txog li ntawd, yus mus muab luag niam luag txiv los ua yus niam yus txiv, ua luag puas hlub yus? Luag tsis hlub kwv tij. Kuv hais rau nej no, kuv xav hais tias nej tseem teev npaum cas los ntshe yuav tsis pov hwm nej na qhov no na. Vim hais tias yeej yog luag poj koob yawm txwv tiag tiag no, tsis yog luag teev hais tias Vajtswv saum ntuj, tsis yog li. Luag teev luag poj koob yawm txwv ob peb phav xyoo los no lawm, tsis yog hais tias nim no nyuam qhuav muaj no. Kuv hais rau nej li ntawd. Thaum ub mas nej hais tsis tau hais tias nej yuav teev qhov no ne, nej hais ces tub qaug luag kiag lawm, luag muab pob zeb txawb kom nej tuag na, hais rau nej paub li ntawd na. Luag tus poj niam kiag mas tseem yog nim no cov neeg, luag cov ntsuj tiag tiag, luag cov neeg ntawd tiag tiag mas luag thiaj li nim no thwm hais tias yog luag tus poj niam tiag tiag. Ho tej poj niam mus yuav tom teb los xwb mas luag hais tias yog luag tus poj niam qhev xwb, tus ntawd tsis yog luag tus poj niam, kom nej paub txog li ntawd. Tus Yexus no, nej paub tias yog ua cas nws thiaj tuag? Tus xib fwb qhia nej mas nws qhia li no, nws hais tias yog Yexus no tuag nim no theej nej lub txhoj, tiam sis tsis yog nws tuag theej nws lub txhoj. Vim hais tias nws txiv no mas nws muaj peb tug poj niam, kuv qhia rau nej, tab sis tus niam loj mas tsis muaj me nyuam, ces tus niam nrab tsis yog lawv cov neeg, tus niam yau thiaj li yog lawv cov neeg. Yog li ntawd ces tus niam yau no thiaj yug tau Yexus. Thaum no Yexus thiab Yexus txiv nkawd yuav ntxeev lub teb chaws Yixalayees tid, sab tiaj suab zeb tid. Yog li no ces tab sis laj thab npas no luag twb paub ua ntej lawm, luag twb paub hais tias nws yuav ntxeev lub teb chaws. Yog li ntawd ces lawv twb muab nws saib xyuas ua ntej lawm, ces lub teb chaws thiaj li tsis poob rau leej twg. Niaj hnub no lawv thiaj tseem muaj lub teb chaws ntawd nyob. Kuv hais rau nej li no, cov xib fwb muab coj los dag rau nej, ces hais tias nim no Yexus no mas nim yuav npaum ub npaum no, tiam sis tsis yog. Kuv hais nej, txoj kev no yog txoj kev nrhiav noj nrhiav haus xwb, kom nej to taub li ntawd, kom nej paub zoo li ntawd. Tsis hais cov nyob Nyab Laj teb, cov nyob rau Nplog teb, kom nej paub txog li ntawd. Rau siab khwv noj khwv haus, es kom yus poj niam me nyuam txhob tshaib txhob nqhis. Qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv nej lub neej yog dab tsi? Yus pog yus yawg, yus niam yus txiv, yus poj niam me nyuam, qhov no yog qhov tseem ceeb nyob rau hauv yus lub neej. Hais rau nej cov kwv tij Hmoob nyob hauv Nplog teb kom nej paub txog li no. Nej tsis txhob hais tias ub, ntshe nej mus qhov ntawd es yuav zoo npaum ub zaum no, npaum ub npaum no. Kuv hais nej tias tsis txhob ua npau suav pom. Nej puas paub hais tias cov xib fwb los dag nej ntawd na, nws puas muaj dab tsi los pub nej? Nws tsuas hais tias kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej xwb. Yog li ntawd no, nej sim ho xyuas seb tus mus tshawj thiab tus tsis mus tshawj, leej twg ho yuav muaj koob hmoov dua? Tsis muaj leej twg muaj koob hmoov dua. Nyob ib yam, muaj nyiaj ib yam li ntawd. Nyob rau lub teb chaws Meskas peb nyob tim Amelikas no mas kuv qhia rau nej, tshawj no mas nws yeej tsis muaj feem cuam yuav nrog laj thab npas sib tw li. Tshawj no mas nws tsuas yog hais nws qhov tshawj xwb. Nws tsis muaj kas hais tias ub, koj mus tshawj es koj nim yuav tau nom tau tswv li ub li no li uas cov xib fwb hais. Tsis muaj, qhov no kuv hais rau nej li ntawd. Kwv tij neej tsa, kom nej to taub, nej paub txog, nej tswj fwm nej lub neej, tsis yog hais tias nej nim yuav mus tej niag pab tej niag pawg rau tom hav zoov li nim no cov Hmoob Nyab Laj es kuv pom es yuav mus tsa tes rau saum ntuj. Vajtswv tsis los, yog nej ua li ntawd ces luag thwm hais tias neeg npab neeg vwm xwb. Ho nyob li tam sim no kuv pom nej cov hauv Nplog teb los ib yam, yus niam niaj hmo quaj qw thov Vajtswv es yus ho puas tau koob hmoov mas? Yus tsis tau. Lawv ho tsis mus thov npaum yus, ces lawv ho nyob ib yam li yus thiab, lawv ho tau koob hmoov ib yam li yus thiab. Yus ua ib tug txiv neej yawg, kom yus to taub, kom yus muab xyuas zoo zoo pem toj nram hav mus siab mus qis. yus mam ua. Tsis yog hais tias yus mloog luag dag, yus mloog luag khu xwb na, dag li ub li no ces yus tseem xav hais tias yus muaj tseeb, ces yus muab yus coj mus tsoo. Nej nyob rau ntawm tej tog kev li ntawm nej puas yuav muaj Vajtswv qhov twg los no pab nej, hais rau nej paub li ntawd. Tsis muaj ne puas yog? Nej nyob nim no ntawm kev li ntawm nej, nej nyob 10 hnub los tsis muaj, 100 hnub los tsis muaj, ib xyoos los tsis muaj, 100 xyoo los tsis muaj, nyob tag yus txoj sia los tsis muaj Vajtswv los pab yus. Kuv qhia rau nej, kuv pom ib daim duab es muaj ib tug tub hluas nyob rau Nyab Laj teb, nws tseem quaj hais tias nws yuav mus Vajtswv lub teb chaws. Yus ua tib neeg, yus ua tus txiv neej, kuv hais rau nej kom nej paub txog Vajtswv lub teb chaws. Leej twg qhia rau nej tias yuav muaj, koj yuav mus tau thiab los li cas? Yog hais tias muaj zoo npaum li cov xib fwb hais mas kuv hais rau nej na, cov xib fwb mas ntshe sib huam kev mus lawm tas lauj, ntshe nej twb tsis paub lauj, ntshe tseem yuav maub hmo ntuj thiab lauj. Qhov no yog hais lub ncauj hais xwb, tsis muaj. Kuv qhia rau nej li ntawd. Yog cov xib fwb nim no yuav tuag mas ntshe tseem yuav mus thov nim no hoo maum es seb yuav muab yam tshuaj dab tsi kho es thiaj zoo. Kuv kom nej to taub li ntawd. No tsis yog hais tias yuav thuam cov xib fwb los hais tias yuav nim no saib tsis taus cov xib fwb, tiam sis yog cov xib fwb nim no los dag nej, saib tsis taus nej los dag nej, ces kuv thiaj hais lo lus no es kom nej paub txog li ntawd. Ua neeg no, yus xav kom luag qhuas yus ces yuav dag kom tas yus lub tswv yim na, li cov xib fwb ntawd dag ntag. Yeej tsis qhia qhov tseeb rau nej li, tsuas qhia li nws los dag nej, nej vwm tag ntawm nej xwb. Kwv tij, kom nej xyuas zoo, xyov puas yuav muaj ib tug yuav hais li kuv hais no los rau nej. Tiam sis kuv mas, kuv ntsia nej txom nyem dhau heev lawm, kuv thiaj li hais los rau nej. Ua neeg ua cas koj thiaj tsheej ib tug neeg muaj niam muaj txiv, muaj pog muaj yawg tu yus, yug yus, yus thiaj tsheej ib tug neeg, yus thiaj tsheej ib tug hluas nkauj, thiaj tsheej ib tug hluas nraug, es yus thiaj li tsheej ib tug neeg. Kom nej paub txog li ntawd. Lawv yug tau los lawv tu yus 18 lub xyoo, yus thiaj li tsheej ib tug txiv neej yawg, yus thiaj li tsheej ib tug hluas nkauj. Kom nej paub txog li no, tsis muaj leej twg tu yus. Yog nej tsis ntseeg kuv hais li no, lo lus no yog lo lus nej tsis ntseeg, kuv hais rau nej li no. Yog nej tsis ntseeg, nej yug tau ob tug me nyuam mos ab, nej muab ib tug tso plhuav rau ntawd es nej hais tias tus no rau Vajtswv es cia Vajtswv mam tu, es nej mam ho tu ib tug seb leej twg tus ciaj. Vajtswv tus tuag nej tus ciaj. Vim hais tias muaj nej nrhiav zaub nrhiav mov, pub mis puv npo rau nws, nws thiaj loj tsheej ib tug txiv neej yawg. Ho yog hais tias Vajtswv tus ne, Vajtswv tus ces kawg hais tias peb hnub los plaub hnub xwb ces tuag lawm. Hais rau nej paub txog li ntawd. Vajtswv xyov nej mas nej hais li cas, tiam sis tus Vajtswv tsis muaj. Yexus no xyov nws twb tuag nws lawm thaum twg, nws tuag lawm, xyov yog hais tias muaj tseeb li nej hais mas ntshe xyov nws twb los nws pes tsawg zaus hauv lub ntiaj teb no los ntshe xyov nej puas paub lauj. Nws twb rov qab nws lawm pes tsawg zaus los xyov nej puas paub lauj. Niag xib fwb los ntshe yuav tsis paub lauj. Kuv hais no rau nej, kom nej to taub txog hais tias ua tib neeg yog yus tuag lawm, yus tsis muaj rov, yus tuag yog yus mus rau qhov twg? Lawv hais tias nej tuag es nej yuav mus rau Vajtswv lub teb chaws. Vajtswv tsis muaj teb chaws. Vajtswv, koj muaj ces Vajtswv muaj, koj pluag ces Vajtswv pluag, koj ciaj ces Vajtswv ciaj, koj tuag ces Vajtswv tuag xwb. Kom nej paub txog li ntawd. Ua tib neeg tuag los tej tsiaj txhu tuag, tuag ces tas li lawm. Tib neeg tuag ces kawg mus tim toj ntxas es yug tus tshiab xwb. Kom nej paub txog li ntawd. Tsis muaj ib tug es cia yuav nqis loo saum ntuj los hais tias kuv yog los saum ntuj los. Tsis muaj ib sim neej kwv tij yus ua ib tug txiv neej yawg thiab yus ua ib tug poj niam laus kom yus to taub zoo zoo, kom yus paub zoo zoo. Nyob li kuv pom daim duab uas nyob hauv Nplog teb es cov kwv tij Hmoob Thoj nyob rau sab Xaj Tawb ntawd, yus ua ua luag muab yus thauj mus tso tom kev, yus coj niam coj txiv pais yoo tshaib yoo nqhis, coj poj niam me nyuam mus yoo tshaib yoo nqhis. Yus puas yog ib tug txiv neej yawg? Yus tsis yog ib tug txiv neej yawg. Yus mus mloog luag haub luag ntxias ne tej no na. Yus tseem hais tias yus yuav tau koob hmoov. Yus txoj koob hmoov es yus los nyob li ntawm daim duab no xwb na, daim duab no yog cov kwv tij Hmoob Nyab Laj. Es yus los nyob li ntawm daim duab no xwb, yus puas tau koob hmoov no? Kuv qhia nej, tsis tau koob hmoov. Qhov no mas yog ib qho koob hmoov phem kawg nkaus, yus tau txais txoj koob hmoov phem kawg nkaus, luag thiaj muab yus xa pauv tom kev. Sim neej no tsis muaj ib qho yuav phem npaum no, luag tua yus los luag tua tsis tau, ces kawg xa pauv tom kev xwb, nws yuav ua cas los kav liam nws. Kom nej paub txog li ntawd, kwv tij, peb ua kwv ua tij ua neej ua tsav, kuv xav hais tias muaj tej tus xav tau hauv lub siab tab sis yuav tsis kam tham rau nej. Tiam sis kuv na, kuv tham qhia rau nej kiag hais tias txoj kev no luag hais tias yus yuav ywj teb ywj chaw, yus nyob lub teb chaws twg yuav tau tsum ywj lub teb chaws ntawd, yuav tau tsum ywj nom ywj tswv. Luag hais tias leej twg na, ib yam li nej cov laus nej yeej ib txwm hais tias yus tsis ywj niam ywj txiv ces kawg hais tias yus yuav raug plaub raug ntug xwb. Yus tsis, nyob li lawv hais tias tus tsiaj no tsis fwm tswv ces tsov yeej yuav tom xwb, yus luag hais li ntawd. Ces tsam no yus tsis fwm tswv ces kawg tsov tom yus xwb. Kom nej paub txog, tsis muaj leej twg, nej tus vaj tswv yog leej twg, nej puas paub? Nej tus vaj tswv ces yog laj thab npas xwb, yog nom tswv xwb. Cov no luag thiaj li muaj liaj muaj teb rau nej ua, muaj chaw rau nej nyob. Vaj tswv tsis muaj, hais rau nej paub li ntawd, kom nej cia siab li ntawd. Nom tswv hais tias yus ua dab tsi ces yus ua dab tsi xwb. Luag twb tso cai nej ne, nej ua nej kab li kev cai, tias nej yog Hmoob nej coj li cas nej ua li cas, luag twb tso nej ua ne, ua cas nej ho mus ua nej ib qho thiab? Qhov ntawd yog yus txob plaub txob ntug rau yus xwb. Tsam no lawv muab nej thauj tso ntawm tej kev li no, nej cov xib fwb puas los txav ti nej mas? Kuv xav tias lawv yuav tsis kam tag na, thiab lawv yuav tsis qhia tias lawv yog nej tus xib fwb na, vim hais tias lawv ntshai ne, lawv ntshai tsam lawv mag txhom ne, lawv yog tias mag kaw ne puas yog? Ces lawv nim no nkaum na, ces nej txom nyem dawb no na, kwv tij, kom nej paub txog li no. Yog hais tias nej hais tias, u, kuv hais no yog kuv nim hais siab nej, los yog tias kuv hais tsis yog, nej sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, peb mam li ho nrhiav lub tswv yim seb ho yuav ua li cas. Tab sis kuv hais kiag rau nej na, yog nej tsis fwm nom fwm tswv ces nej yeej yuav raug txoj kev li no xwb, yeej yuav nyob kawg nyob tom kev li no. Nej nyob tom kev no, Vajtswv puas los qhov twg los pab nej? Tsis muaj. Kawg hais tias nej hu kwv tij neej tsa pem toj nram hav, nraum ub nraum no, seb puas muaj leej twg cev tes pab nej xwb ne. Yog li no yuav ua cas? Nej hnov sob lus no lawm, nej yuav tsum rov qab mus xyuas nej kab li kev cai coj, kab li kev cai noj ua haum nom tswv lub siab, nej thiaj li tsis tau nyob tom kev li nej no. Yog muaj ib tug cia li los lees kiag nej hais tias, kuv yog cov no tus xib fwb ntag no, mas ua twb zoo tiag, tab sis tsam no tsis muaj leej twg lees nej, vim hais tias nws los lees nej ces nws yuav raug txim. Kom nej paub txog li ntawd, kom nej nco ntsoov hais tias yuav tau koob hmoov ces kom nej los mus xyuas kiag hais tias ib tug mus tshawj thiab tus tsis mus tshawj, Nkawd ob tug no seb leej twg muaj koob hmoov dua, ib yam xwb. Koj txawm mus tshawj es koj niaj hnub noj ib pluag los thov Vajtswv, noj ob pluag los thov Vajtswv, niag yawg ntawd nws tsis ua, nws kuj nyob noj li koj, koj kuj nyob noj li nws xwb. Kom koj los mus to taub txog qhov no, kwv tij neej tsa. Peb ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb, nws tsuas muaj li ntawd xwb, es tsis muaj. Ces ntawm no ces kuv ho yuav hais txog hauv nim no phau Npais Npum na. Phau Npais Npum no mas lawv hais tias yog phau Vajluskub no rau nej, lawv tias yog Vajtswv ua. Phau Npais Npum no mas yog tib neeg sau. Tej zaum ib ob xyoos lawv hloov ib phau los kuj muaj, 10 tawm xyoo lawv hloov ib phau los kuj muaj. Kuv mam qhia rau nej, tus neeg sau phau Npais Npum no mas yog peb hu tias tus Zab. Tus no mas nws muaj txoj kev xav ntau tshaj nws cov plaub hau, mas nws yuav sau txhua yam uas kom koj ntseeg li nws hais, kom nej paub txog li ntawd. Tiam sis nws txoj kev dag ntawd mas yog dag xwb tsis muaj tseeb, kom nej paub txog. Muaj tseeb mas yog hauv yus lub siab lub ntsws yus lub tswv yim es yus ua xwb, ho nws mas tsis muaj tseeb, kom nej paub li ntawd. Thaum lawv sau tau phau Npais Npum no mas lawv tseem yuav tau coj mus rau nim no laj thab npas nom tswv no kuaj xyuas seb nim no siv puas tau. Yog siv tsis tau, muab pov tseg sau dua lwm phau tshiab, kom nej paub txog li ntawd. Es nej tsis txhob cia siab hais tias phau Npais Npum no es nim yuav ua tau dab tsi, dab tsi tsis tau. Yog ib phau uas yog tus Zab sau es yuav los ntxias tib neeg xwb, kom nej paub txog li ntawd. Ho yog hais txog Yexus ces kom nej tsis txhob tos, luag hais tias lawm ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo, ua neeg tuag ces tas li lawm tsis muaj dab tsi. Tus ntseeg ntseeg Yexus nws tsuas nyob li ntawd, tus tsis ntseeg Yexus nws tsuas nyob li ntawd. Nyob li hais tias peb nyob tim no na, cov mus tshawj na, lwm haiv neeg mas kuv tsis paub, tiam sis peb cov Hmoob na, nej mus tsa tus xib fwb ua neej xwb ne, nej txom nyem los muaj ib qho nyuag me me xwb los muab sau rau niag xib fwb noj xwb. Niag xib fwb ces nyob vaj tsev zoo zoo, tsav lub fais tshiab tshiab, me ntiv tes ntiv taw mas nplhaib kub saw kub xwb, plab kheem kub xwb. Uas nej xav li cas? Qhov no tsis yog lawm kwv tij. Cas koj twb muaj li ntawd ces koj ho tsis nqa pub koj pog koj yawg noj, koj niam koj txiv noj, seb ho tsim nyog lub luag lawv tu koj ib zaug, cas koj ho tsis ua li ntawd? Ua cas koj ho nim no coj mus pub rau ib niag noj? Nej puas paub luag hais tias nej pub rau tsov noj ces tsov tom koj, yog zoo li ntawd xwb. Hnub no koj tsis muaj rau tsov noj lawm ces tsov tom koj noj xwb. Kom nej paub txog li ntawd. Yus ua tib neeg kev mus tshawj tsis yog yuav tsis pub nej mus. Vas xaum vas thiv yus mam mus tias ua li peb Nplog peb hais tias pais vib cai na, pais nim no ib tug nrog ib tug tham, ib tug qhuab qhia ib tug, sib tham kev zoo siab es kom nim no hais tias ib lub vas thiv no es kom muaj kev kaj siab xwb. Ho cia li yuav hais tias yuav muaj Vajtswv li ub li no es yuav mus tau Vajtswv li ub li no, tsis muaj kwv tij. Yus tuag ces tas li ntawd, ces yus tus tshiab li ntawd xwb. Es kom nej paub li ntawd, es nej txoj kev nej mus tshawj tsis yog yuav tsis pub nej mus. Nej yeej mus tau los mas, tiam sis nej txhob ua dhau nom tswv txoj cai na. Nej ua dhau ces nej nyob tom kev li no xwb tsis muaj leej twg pab nej. Tus yuav los pab nej los nws yeej yuav los hais ib yam li kuv hais. Nws yeej yuav hais tias, yog hais tias nej ua li no li no haum nom tswv ces kuv pab nej, tiam sis yog hais tias nej tsis ua li qhov kom haum nom tswv no ces kuv yuav tsis pab nej thiab. Nws yuav hais ib yam li ntawd thiab na. Rau qhov tias nws yuav los rau qhov tias kom nej tsis txhob muaj xaiv muaj lus, kom nej tsis txhob muaj plaub muaj ntug. Yog li ntawd, luag hais tias nyob li lub pas dej, yog nej yees kws ces yees tob xwb, Luag yog nom yog tswv, luag tsis ntshai nej thiab luag tsis nyoo nej na. Nej yeem kws ces yeem tob, yeem ua ces yeem raug txim loj xwb. Tiam sis tus dag nej ua ntawd na, nws tsis los keb nej qhov npa has na, nws tsis los keb nej qhov teeb meem na, nws ces lawm ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo ib yam na. Kuv hais rau nej li ntawd na, peb kwv tij neej tsa, txawm ho hais tau ntau zog los nej txhob xav li cas, nej muab coj los xyuas zoo zoo, nej mam li hais tias seb qhov twg yog qhov yog. Nej mas nej hais tias ntshe kuv yuav tsis yog no na, tab sis niaj hnub no nej los xyuas hais tias nej tus kheej thiab nej poj niam me nyuam txom nyem li cas, kom nej paub txog li ntawd. Vaj tse yus tsis muaj nyob, liaj ia yus tsis muaj nrog luag ua, yus los rub tej nyuag ntaub ua dog ua dig ntawm tej kev, poj niam me nyuam quaj ntsuag qees. Yus puas yog ib tug txiv neej yawg? Ib tug txiv neej yawg yus tsis ua li no. Yus yuav nrhiav qhov chaw rau yus poj niam me nyuam nyob luag ntxhi, khwv noj khwv haus luag ntxwb ntxhi, yus tsis yog nrhiav txoj kev quaj ntsia ntuj li nej ua. Nej nim yuav mus tas tsheej pab tsheej pawg mus nyob tom tej es tsa tes rau saum ntuj, Vajtswv puas nqis los? Tsis nqis. Leej twg puas tau koob hmoov? Tsis tau. Cov ua li no ces lawv hais tias yog neeg vwm, neeg vwm thiaj ua li ntawd. Kom nej to taub li ntawd. Txawm hais tias ib co ua tau dhau li cas lawm los sawv daws sib pab kho es txhob ua li nej ua no, ua li nej ua no. Nej yeem ua ces nej yeem raug txim xwb, tsis muaj leej twg yuav keb rau nej. Kuv hais rau nej li no, kuv los ntsib nej li no, yog nej hais tias kuv hais tsis yog lawm no los nej sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, tsis muaj npa has dab tsi. Yog hais tias yog no los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj hais tias yog li ntawd ces yuav tau phuaj thiab yuav tau xyuas thiab, qhov tsim nyog ua los mam ua, tsis tsim nyog ua los tso pov tseg. Yog li ntawd, nej sau ntaub sau ntawv kuv los tau, kuv yog Nyiaj Vaj Vwj, zoo siab tau ntsib nej kwv tij neej tsa sawv daws sab Nplog teb. Li ntawd, daim duab no mas tsis yog nej Nplog teb os, daim duab no mas yog cov nyob Nyab Laj teb na, es hais rau nej li ntawd. Thiab sis mas kuv pom nej uas nyob li cov no thiab ces kuv nrhiav tsis tau nej daim lawm ces kuv muab daim no coj los tso rau peb sawv daws saib rau hauv no hais tias sawv daws txhob ua lub neej zoo li no. Lub neej no yog lub neej nim no npau suav xwb, muab tso tseg, muab ntiab mus rau hnub coog hli kawg, rov qab mus hais nom hais tswv, rov qab mus nyob tej qub vaj qub tsev, rov qab mus nim no ua liaj ua teb khwv noj khwv haus ib yam li qhov qub. Qhov no thiaj li yuav yog qhov meej thiab qhov tseeb rau nej. Li ntawd, kwv tij neej tsa, mam sib ntsib dua lwm zaus na.